laga naam tu Moa Zangla ase, aro moi Ongro bosti para ase. Moi laga bacha tu hoile maiki tinjon aro mota ekjon enika ase. Moi laga mota tu dawai kha manu thakishe, aro moi bi eni morom hoishe, etu para eni thakishe. Ketiaba tu hoile ghor te etia bhat pakabole chawal bi nathaki kena na, aro bacha logot cha khilabole amol bi nathaki kena enika dukh pai thakishe na. Moi bi etu hajira jabole bi etia tu bacha chutu chutu thaka para moi bi bhalke etu ghor te kam kuribole bi napare. Ena kura time te moi eni moi laga father in law, mother in law tai duijon logot te jai thakishe na. Moi laga mota tu bi 2005 enika te tai tu Thuli Rehab Center te jai kena tai tate bohibole dishe. Ena hoikena tai bi tate change kurishe tai tu. Aro etia tu tai etu Thuli Rehab Center te moi laga mota tu counselor kuri ase, aro moi bi yani Isor laga kam te sob te kam kuri kena jai ase. Ena ase. 2013 enika te NRLM tu ahishe, self help karone tu na, ta jama kuribi enika meeting te matishe. Etu jani kena moi bi etu meeting te bohi kena, "Ai, etu tu bhal hobo nishina ase," ena moi laga mon te bhabishe. Etu para moi tu SHG te join kurishe, aro moi laga group tu hoile Longchukdap SHG, aro moi khan member tu atjon ase. Etu meeting thaka time te moi khan tu eni group laga kam hi nokori kena nijor SHG group khan laga problem karone bi prarthana kuri dibo. Hodai moi laga problem dangor ekta thaka time te moi khan SHG khan logot etu khan share kuri na, etu time te mon tu aram kuri thaki na. SHG te join kuri kena moi CIF loan loi kena moi murgi palishe, asti para dukan khan bi khuli kena jaishe. Moi laga mota tu etu dawai kha time te tai para, moi para najani kena interest 15%, 10% para poisa dhar kuri kena thaka. Etu khan bi asti asti para moi etu khan business kura para moi para poisa tu tirai kena ahishe. Etu moi gender community resource person hoa tu moi khan Changtongya te meeting thakishe, aro moi khan eni moi laga family te bi enika gender violence laga tu bishi olai thakishe no na je. To etu para moi sir khan para moi tu select kuri kena moi Agartala te training jaishe, Kohima te bi tai khan para aro gender laga tu training di kena, etia tu gender laga tu jani kena moi bi tu community resource person ekta nishina moi eni bosti bosti te training di kena gender laga tu training jai di kena birai ase. Moi khan bishi bhag para eni bhabana te maiki, mota para maiki logot mara, etu khan hi bhabi. Hoile bi etu GBV laga etu kiba tu kam tu bishi ase, ki ki ase koile tu moi laga life te bi ekta ase. Moi bi ketia gender laga training te jai kena gender laga training tu loishe. Etu time te moi bi, oh, etu moi bi kam bia ekta tu loi korishe na. Etu moi khan laga training dia ma'am Asha logot bi moi tu koishe, Kohima te training loa time te, "Aya ma'am, etu gender laga tu moi bi ase de. Moi bi bacha tu hoile, mota tu hoile English school te poribole dia, aro maiki khan tu hoile bosti te poribole dia ase. Moi bi gender te kam bia thaka tu etu ekta ase," ena koi thakishe. Etu nishe moi maiki aro mota khan hajira daily wages etu alag alag bishi difference di thaki dia. Moi maiki logot tu 250 di thakishe, mota logot tu 500 enika di thakishe. Hoile bi etu bi moi khan kotha kuri kena council para etia tu hoile maiki khan logot te 3000, 300 di ase. Kile moi khan maiki khan para awaz olabole napare koile tu, moi khan forefather para eni niyom ekta ha tu, mota khan tu hi thik mati khan tu bi mota khan laga hi nishina. Nohoile tu council te bi chairman tu bi mota khan hi kuribo, nohoile pastor bi mota khan nishina. Meeting te bi maiki khan tu hoile cha hi bonabole nishina, eni awaz olabole napara na, mota para koa kotha hi loa. Etu para maiki khan tu etu mon tu dangor koi kena kobole napara ase. Hoile bi etia ajikali tu enika moi khan logot awareness di kena manu khan sob mon dangor kena etu laga share kuribole pare. Ekjon logot gender based violence hoise koile tu number one te acknowledge kuribo lage moi khan para. Moi laga life te bi enika kurishe, apunar bi kuribi, enika acknowledge dibo lage na. Second, number two te speak up koile toh moi khan para mon te narakhi kena muk para olai kena khobo lage, etu khobo lage. Etu number 3 te toh hoile sex support koile toh council khan, arugo khan, nohoile toh value khan, aro belief khan, etu khan logote support mangibo lage. Number 4 hoile toh show solidarity na, ena koile moi khan para tai karne etu support kuribo lage.